Ngisaba ngizohlala kanjani mina, ngisaba mina, ngesaba bangisonda, ngiyabesaba laba bantu, ngesaba abantu mina. Ngisaba ngizohlala kanjani mina, ngisaba mina, ngesaba bangisonda, bayangizonda, bayangizonda. Ngisaba mina, ngesaba bangisondayo, ngisaba ngeke ngihlale mina, ngisaba la, ngeke ngisenhlale. Awa, yeah, mama, ngiyabesaba laba bantu. Awa, yeah, mama, ngiyabesaba laba bantu. Awa, le, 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 le. Ngisaba mina ngohlala kanjani mina, ngihlala mina, ngesaba bangisondayo, ngiyabesaba laba bantu, bayangizonda. Ngisaba mina ngizohlala kanjani la, ngisaba mina, ngesaba bangisondayo, yeah. Bayangizonda, bayangizonda lami. Ndiye mfazi, sawubona makoti wami. Ndiye mfazi, sawubona makoti wami. Ndiye mfazi wami, sawubona makoti wami. Ngibuza impilo, dali wami, usaphila lapho khona wena? Ngibuza impilo nje, dali, ngabe usaphila lapho khona? Umina ngizwile thi ukuhamba kwami eduze kwakho, wasale wasokola wena. Umina ngizwile thi ukuhamba kwami eduze kwakho, wasale wahlupheka wena. Wena wagiya wathi mangishiyela uMantinisa, yena esale busa. Wena wagiya wathi mangishiyela uMantinisa, yena esale busa. Wayezobusa kanjani yengumfazi nje? Wayezobusa kanjani? Wayezobusa kanjani yengumfazi nje? Wayezobusa kanjani? Umina ngamshiyela uMantinisa, yena wasale busa, naxabana naye. Umina ngamshiyela uMantinisa, wasale busa, naxabana naye. Mina ngafika njengobaba wekhaya, sizoyilungisa le ndaba. Mina ngafika njengobaba wekhaya, sizoyilungisa le ndaba. Wena wakuya wathi kithi asiphume lapha endlini, wena uyasixosha manje. Wena wakuya wathi kithi asiphume endlini, wena uyasixosha manje. Wathi wena isikhathi sakho, wathi wena khonya wena. Wathi sethi isikhathi siphelile, wathi wena khonya wena. Mendo wathunyela nkundani, hey, kwakungamele uye kokhana wena. Mendo wathunyela nkundani, hey, kwakungamele uye ngokana, unesikhwele kabi. Mendo wathunyela nkundani, mfazi, kwakungamele uye kokana, ye wena unesikhwele kabi. Zomshaya manje mina, zomshaya lona uyadlupha, ngoba ingoma yabehlula labo, ngoba ingoma yabehlula, ngoba ingoma yabehlula, ngoba le ngoma yabehlula. Wawuxosha bani wena? Wawuthi ufuna ukwenzani? Wawuxosha bani wena? Khuluma, wawuthi ufuna ukwenzani? Ngoba le ngoma yabehlula khona. Wawuthi ufuna ukwenzani wena mfazi? Ngeke ulunge, usemncane, ngabe yimi ubaba wekhaya. Wena mfazi ngeke ulunge, usemncane kabi. Yimi ubaba wekhaya, yimi ngiphethe ikhiya lana, yimi ubhozo, mina nguManqoba. Yimi ngiphethe ikhiya lana, umina ngiyibhosa, umina nguManqoba. Somshaloni uyahlupha, somshaloni uyahlupha lomhla, somshaloni uyahlupha, somshaloni uyahlupha. Mina nginyokele hlasana mabona bulawe, ngeke ungenze lutho mfana usemncane. Nginyokele hlasana mabona bulawe, ngeke ungenze lutho mfana usemncane. Nginyokele hlasana mina, ngeke ungenze lutho wemfana usemncane wena. Usensile kwamaziyo philani kalokuzala ngoba bakalokhuzana kwangihlaka nabo deda mfana, iyaqala inkathazo manje. Yakhonye inkunzi labhungazela ibandla lahloma izulu lamnyama lakhukhula amafu kwathatha induna namakhosi kwalakithi ekuhlehleni zathi kahle kahle labafana benganana bebangabonelula abasekothi umkhulu. Kuphendula ugogo uZenzele wathi ngiyafunga ngoma lamntakakuqa ngeke baze bakwenze lutho sidalo ngengoma wena. Iqanda liphuma enkukhwini, inkukhu iphuma eqandeni, ihlaziya mfaka lakhuzana mina vele isingehlule le ndaba. Yahamba ligugumbi yalala yabheka phezulu yamisa amadolo yakhuluphala ngesisu sachitha amathambo sakhipha abalosi kwathiwa wisigila mgutshana mntakamanyawo. Ngoba igwila imikhuba kalasemshonisela yimikhuba emihle leyo ngoba kwanda imindeni yakomthiyane. Uyoba ngokuyithula kona leyo ndaba mnganami ngoba ivela ayikaze izidinge wena. Kumemeze esidala esalukazi samshonisela sesengasekho emhlabeni, abanye basibiza uMathomola, mina ngisibiza ushifu Mathafana. Simemeze sathi ngithi dlala ingoma mntakamanyawo bayeka abakuzondayo, vele umuntu okuzondayo ngeke aze kwenzele lutho okuhle. Ngase ngathi mina danki magriza ngiyabonga. Yilo chake idodle ngohlakanipha abatheza ubamba izinye zabafakazi naphuma phakathi kwazo zanqamuka imilenze. Uphinde wavinja kwelasenkungwini wadlala intambo kwabelaka amavukane lethana imbazi enkulu simgunda ama-dreadings zwile kuthiwa zivalele emsakazweni no. Yile nsima engiyilima ngenkaba eziyisithupha lakhisa lakhemezela savuna okunothile sidadla okufudumele khwezela simanje magcina ngisize amasopha wephala amamathabela ngizwile nabo kuthiwa bayawusongela umndeni. Isiginxa sikhala kabi sikhale phezulu entabeni zakudubula kwayekwalelo sibonisi mfana kathwala. Ubongo kamkhwanazi khala kumanzi mhlophe uyivumile. Umduduzo kaNtshangase kumanzi mhlophe uyivumile. Uvuso kaMathenjwa kumanzi mhlophe uyivumile. Kuyekela logogo uyangichaza phezulu kumanzi mhlophe labhala lacima ipheni kwami isimacele kwalasemtshela kona ngithi phela lapha esafunda khona inhlonipho nokuyiphatha ngoba usibona nje mngani wami. Ngithi zidedele moso wakamsweli sihlaba namalundu iqathe wayishiya usiza umfana kamkhazi uthe ngeke ngisayimele kamanye yini nakakamagcine sidudulana ngingase ngihleka mina ngathi he he. Ngithi ucatheka wangayithoyilethi mngane tholetha ngaphezu kwekhanda lakho kwabhuza impukane ngalifuna ngabili kathathu hawu maqede ngakubhaqaza enkulu ingozi inkaba beyibuza. Bakuthatha mama bakufaka endlini mamsilanga mabhidi kodwa imthatheni nilethelana lona vele sengimehlule. Ngithi makhehlane nkinkiza njani isiphuzanga isiqatha gijima sithandiwe ngene ngamthokozisa obathengela ugwayi lakatiki ngizwile kuthiwa ukhona lothatha uzobanikeza inqawe yakhe mhlawumbe kuyophela nokuthithiza. Uzanana nginifundisa ukucula. Ngizonifundisa nje kancane bafana ngoba hayi khona hayi iyanihlula lento. Okay, ingoma ihamba kanje ithi Zenzile uyasehlula kade sikuzama wena sezama sehluleka thina. Zenzile uyasehlula kade sikuzama sezama sehluleka thina. Asisho. Zenzile uyasehlula kade sikuzama sezama sehluleka. Zenzile uyasehlula kade sikuzama sezama sehluleka. Hayi akuculwa-ke kanje, cula kahle nje wehlisa ucula ingoma ihamba kanje uyeke lento yakho ingoma ithi Zenzile uyasehlula kade sikuzama thina sezama sehluleka. Kade sikuzama sezama sehluleka thina. Asisho. Zenzile uyasehlula kade sikuzama sezama sehluleka. Hayi hayi lutho ndoda, vula amakhala mawucula ungaliqinyisi ulidedele nje kahle ucule njengami. Okay, ngizokufundisa ukuthi abantu uhamba nabo babongwa kanjani uyeke lento yakho. Ngizoqala kanje. Unomadla inyofe usizo umfana kaMgasi niguge kabi emakhehla naguga ngakudambesela ngizwile kuthiwa nisafinyelela empahleni ezalukazini. Wayibamba wayitoboda uyithinta kaba wayithinta ngenhla kwadolo yehlisa uthando mfana kaMgazi ngithi ukhona umalokhuza nohlaka naye ngeke ngize ngimbize ngegama. Wena uzitha ziyambamba ziyamhaga uzitha ziyambamba zamhluphuluza abathakathini bangisana ngaye niyayihlupha njengoba vele kuyogcina yena. Ibekhona ubekezelani umfana kaNtshangase umaya ngoyazi yapontiyeka ukhuluma ikhuluma umlomo. Ithambo lenyoka ehlaba lemzondayo isibhamu safaka siphila ngohlelo engqulweni sasizoqothuka ingqulu babancane kancane siyakhishwa. Ukuhamba kwemoto akufane ukuhamba kwebhayisikili ngisho ngoba thina lapha esaqatha kulo themu ngengoma mngani wami ngeke uzulunge sidaba. Isilambe silambe kabi silambele emzini wecebi sibe ukusutha sagahlela abangalunganga maqede lathokoza ibandla ngishuda umsani benomasho abantu bangayifakaza loo ndaba bayazi kahle. Akuzameke nawe ngike ngibone ukuthi uzokhona yini. Okay, okusho ukuthi yakwehlula lento. Awuthi ke ngikuphi ibongo ke. Ngikufundise ukuthi kuyibonga kanjani ngoba wena cha ungumfana omncane nje ngeke uze ungenze lutho sidala. Yahle yasuthi intshebe kuyalena kuyalena ugijima kwendoda engagqokanga. Wena umaqhama ehlezi njengentombazana wesitha senkunzi esiyifaka sona ejokeni silima kabili kathathu indima maqede sagihliza amagwinya. Wena uyisithutha senkunzi abasifakela udumo kwalasejozini kula makhehla amdlalela intambo bafike baxabana nomalume akho uthena ngeke aphinde ahlele isiginci mawabhekela zenzile ngoba zenzele lonke izwe selimvumile ungakaboni yoza kubona kuzwakala esekhala umshini esethi malume malume ngeke ngiqhubeke ngisho ukuthi wayithini ngoba lonke izwe seliyayibona le ndaba. Ugcina usabethembe bethi uzoyenza indaba umfaka lokhuzana maqedwe abadumaza abamthandayo. Wangena mfana wathi uyakhonya kwangakhonyile. Wayenza indaba wangena odakeni ongawagqokanga ngamabhuza bakutakululanga kwelasemkhuze. Ngangena mina ngakhonya maqede zadilika intaba zasemkhuze ngisho ubhodla umlilo uncama isikhwankomo yakulasemshonisela ngangayifakaza leyo ndaba uyazi kahle. Wena kide le ntombazane emadixa angazwani nogezege phakathi kwensizwa kanokulokhuze nasimbona sebhala amakhala ngethupha ubhida umfana wase-Eastern Cape wathi nami ndiyofike ndibaxelele kwelakithi. Inkulumo hala leyo ntsha mngane ihlula ngisho nawe ukhonkotha ngeke izilunga vele siyake yezama yehluleka. Akalibethelanga ugobela wena ibhodlela wasindwa ngamadolo ngase ngamphakela amaqatha enyama amathumbe ngulube ngawakame ngoshaya isontela walala phansi samkhotha amaqaka izinja bamhleka bamasiba. Wena uzandla emfishane ezingakwazi ukutoboza impahla yomntwana ziqome ezakushiya uzwakala usukhala ngeke ngisho ukuthi wakhala wathini ngoba lonke izwe liyayazi leyo ndaba. Mina ngiyimvukuzane evukuze ifubeni zamanye amadoda lapho uma iqiniso kuthiwa niyangiphika amaningi bona niyangivuma khona emaseni suthi uvovovo utshwala benyoni. Baphelelaphi nje olokuphila. Ngithi cindezela kanjalo siphephile ntombi kamhlanga ukhona usimanje ngizobanikeza amasikupho behlisa umoya vele basuke bayithathela phezulu le ndaba. Insizwa mina ngiwadla amabele ngilona ijuba ngidla intombi zena ngithi phela mina ngiliswa kaqedela sibonga konke mfana kamafuleka ngathi awadunga ngamabomu amanzi inkalankala. Ngithi sihlahla kasinyela wasinyela mfana ngiyoke ngibone ukuthi uzophumulaphi kusasa nawe unyile ilanga. Isangamabomu leso sizulu ozothi ngithuka inhlambi yobafundi esikoleni samakhula ngithi phela vele isizulu sakithi sanaliphendula ulwimi labezizwe. Umgegela wentombi eziyiphethe kahle zibe uqoma ngazekhela izitho eyishimanini. Noma ungathini ngeke uzuyithola intombi enhle kwelasemvongothini ungangizonda mawuthanda. Kusho mina ngumfundisi othandaza engayigqokanga i-anda mthandazo yakhe isheshe ifika emazwini ngoba vele wazalwe ngembethe. Mina ngiyishendela abasakazi bonke abase-South Africa nawe ngibuza ungakini uyofika ngiphike ngithi phela vele ishende liyaphika. Izandla encane iphethe imagic kuthiwa zinesalamusi upunyuka bempethe bathakathini bangisana ngayo ilizwe nigadle nodwa ngisho ngoba sasela abathakathi ababili abathakathini kade bayilishumi bagadlana nabo. Ngithi wayibamba wayibuka ngaphambili nongisiza niyiphathe kahle lonto ningisize ningayinikezi oshuga daddy ngoba bezolidla belishele ngelokhuzana. Niyokhuluphala ngezisu ngicela ibhedlela anda mathuna kuthiwa lele likalona nelele likalona vele umuntu onalesifo akafuni ukuvuma ukuthi unaso. Yimi ngudilika ngumfana kamanyango ngumzukulu kavula matshitshi ngingumzukulu kashingiza khole ngenguqa gedlela lihambe ligoblo nelezimshohlane ebheke emuva. Ndukwenhle gawule ezizweni yami ngigawule ngaphansi kwentaba enkulu Dodobana. Ilena ngibhaxabule ngaso samdala wasekhabela kasegodi ingane zakhe entathu yokwakha ngaphesheya komfula. Sathola amazondo kodwa yena wahlekwa zinyoni. Uyoba ngokuyithulaka leyo ndaba mngane wami ngoba vula idingwe neze lamani. Yimi ngingumshela encane phezulu esitenga wadukuza kwelasanjekane kubhikisha odadewabo. Nginkonya nje mngane wami ngihleli khona kwelasesitenga lapho engikhona khona ngeke uze ungenze lutho sidalo wena ngengoma. Ngayishaya le ngoma yimi ngilibhubesi lapho ngaphezu kwentaba sengovumo baphenduka bonke baba ngamabhubesi. Sathi salukazi esidalo noma ngoma sathi ngeke ngisasho lutho mfana kamanyawo vele kade bakusukela wena. Imfukuzane efukuzile yaphinde yafukuza emzini yamanye amadoda. Isambane esimba umgodi saphinde sawulala badideka abantu abacamontshelela ngabafana nabofukazi. Angithi phela mina ngiphinde ngasolva lelo esebe bahlale bethi awusolve. Inkunzi ejame ngelunda kwela kube kuhlehleni bayibuke baye amaqede yasebagilisa umkhuba egcineni. Ngithi ngingumfana kamanyama lemntaka ngeke nize ningenze lutho sidalo ngengoma. Kubonakala ngeyinkunzane encansi ishalayini zibyokola Thames zithi zifuna ukuyikhipha esibayeni sayo. Zikholwe ngamawisa salala phansi. Kuze kwathatha unjemani umfana kaNdlovu wathi ngangikwazi unjalo-ke mfana kamanyama. Yimi mngani wami nginoqhamuka bejabule bonke abangithandayo. Amadred amahle abonezintombi zaseMaritzburg maqede zamamatheni. Nginocoma ngashelanga ngithi phela mina ngiyinkunzi nawe uyongifakazela mngani wami. Ngayishaya ingoma kwasukuma wonke ukuhlehleni wama ngenyawo. Ngayishaya ingoma kwasukuma wonke umanyiseni wama ngenyawo. Ngayishaya ingoma kwasukuma indabeni yonke yama ngenyawo kwathiwa yilethe iqhawe lakalothemi ngeke lizaze lithi abahlehla abafokazana. Ngithi ngiphuma phansi ekuhlehleni kwamatheleni lichithile ubisa lisafuna muntu ngisho nezinja zalibuka zalinyokoloza. Ukudubuleka kusasigodini esinamandla emabundeni kwalothemi abathakathini uma ungazi mngani wami. Ngizokhuluma ngime lapha mina leze bengiphathele zona namhlanje ngiyajabula ke mngani wami zikuthokozisile. Yimi inkunzi.